Saludu a totus e beni torraus a Arrexonus de Sardu. Oi chistionaus de is literas allobadas. Accidenti, c'è un perettino. Sa primu pregunta chi mi faint candu fatzu is cursus de sardu est, eia ma cumenti depeus scriri su sardu? Ca su sardu fait totu doppias. No est berus, su sardu no fait totu is doppias, ca in sa lingua sarda nosu arrennesceus a fai su sonu forti e su su sonu lebiu sceti de custas cunsonantis. Is cunsonantis de lana sarda. In custas sceti nosu teneus sa diferèntzia intru de una e duas In custas cunsonantis sceti nosu teneus sa diferèntzia intru de su sonu forti e su sonu lèbiu. Po nai, sa diferèntzia intru de malu e mallu, manu e mannu. Mesa e messa, tui messa, de su verbu messai, sa diferèntzia intru de caru e carru, seda e sedda, ca sa di est sa di sarda fata cun sa lingua A palas, sedda, tostau. Totu is atras cunsonantis intamis nosu ddas scrieus una borta sceti, poita ca no teneus sa diferentzia intru de una e duas, is linguistas nant chi su sonu est sempri una borta e mesu, no cumenti s'italianu chi tenit una e duas, ma nosu chistionendi in italianu puru no arrennesceus a ddu fai. Nisciunu sardu narat la notte e le note musicali. Nosu naraus la notte e le note musicali, chi su sonu est su propriu, poi cussus si strocint, ca intendint sa T chi iat depi essi lebia pagu pagu prus forti. Duncas, nosu in sardu si depeus scaresci apu. Tocat a scriri apu. Si depeus scaresci de noti, depeus scriri noti. Si depeus scaresci de femmina, est cun d'una emma sceti. Si depeus scaresci de. Agatau. Agatau. O peus puru, fait a biri unu muntoni 'e 'ortas a domu cun duas emmas, no, mancu po conca, una emma sceti. E cumenti sa propriu cosa est po sa C. Acalamau, chi genti meda ddu scriit diaici, tocat a ddu scriri cun d'una C sceti. Acalamau. E aici nendi. Poi poi mi pentzu chi siat totu, si torraus a intendi sa cida chi 'enit. A si biri! Chi teneis dudas o preguntas fadeisi cuntatai in sa pagina Facebook de sa domu de imprenta Alfa Editrice e in is bivimentus scritus innoi asuta. A si biri!